Good morning guys. Si Mami Snow, Snow White, si Beauty kag si Beast niyang anang bata guys. Yan si Juliet, si Choco kag si Mutso anang bata. Ito si Dulce. Si Dulce. Ito na bata si Bravo. Si Mocha. Mami na Sugar. Si Milk Tea. Ito na bata. Yan ang batas perero. Hindi da si charcoal ta guys ang gadan. Si King. Si Ikay. Si Derek. Si Bingo. Si Prince. Si Kikay dia. Si Kikay. Ito si Princess kag si Queen. Si Kong. Mariposa. Mariposa kag si Sharon. Si Maria, si Oreo anak bata ka dyan guys. Si Oreo. Si Tisoy. Tisoy. Si Belma. Si Claudine. Ito si Lumboy. Shh, Apple, balik takas. Apple. Shh. Takas Apple. Ito si Lumboy. Si Apple. Thanks for watching guys.